Yang beli minuman ya. Mau basreng mau cilor? Yang beli minuman. Mau basreng? Kata dia mau beli aceng. Beli basreng. Yang beli minuman. Beli cilor aja cilor. Yang beli minuman. Kakak oge. Mau main? Ada gigi Yupi. Mau apa lagi? Main aja. Ondelnya nih lagi makan permen. Ondel-ondelnya main karet. Duduk ondel diam. Makan main. Mau beli cilor, beli basreng ondel-ondel. Beli cilor. Oh. Mau main karet ondel-ondel. Sama Teteh Pahira, Teteh Ica. Siapa kalikeun? Macam mana? Nah, gitu pelan-pelan. Sok. Pelan-pelan, maju dikit, ondel-ondel. Mau kemana ini teh? Ondel-ondel jalan-jalan. Awas nabrak, ondel-ondel pir teh. Maju.